Сергей Меняйло фембӕлд Евгений Вахтанговы номыл паддзахадон академион театры директор Кирилл Крокимӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны райрӕзты агентады сӕрмагонд программӕ «Культурӕйы» разамонӕг Атайты Мӕдинӕимӕ. Ныхас кодтой Евгений Вахтанговы хӕдзар-музейы арӕзтадыл Дзӕуджыхъӕуы. Сергей Меняйло загъта, республикӕйы разамынды стыр аргъ кӕй кӕны ахӕм бастдзинӕдтӕ кӕй ис бынӕттон театралон ӕхсӕнадон паддзахадон академион театримӕ. Ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон у Вахтанговы хӕдзары арӕзтад Цӕгат Ирыстоны. Уыцы хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕн культурӕйы къабазы райрӕзтӕн куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ регионы дӕр. Кирилл Крок ӕмӕ Атайты Мӕдинӕ радзырдтой бӕлвырд Евгений Вахтанговы хӕдзар-музейы арӕзтад куыд цӕуы, уый тыххӕй. Ныридӕгӕн уал кӕронмӕ ӕрхӕццӕ историон бӕстыхай адӕмы ӕндӕр цӕрӕнуӕттӕм раивыны хъуыддаг. Бирӕ азты хӕдзар уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Цы адӕм дзы цард, уыдон ныртӕккӕ цӕрынц ног фатерты. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ фатертӕ федералон исбонадмӕ дӕттыны процедурӕ. Бӕстыхайы цӕуы рацарӕзт. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, музей хъуамӕ байгом кӕной ацы аз. Кадджын мадзал снысан кӕндзысты Мӕскуыйы Евгений Вахтанговы номыл академион театры 100 азы, стӕй Дзӕуджыхъӕуы Уырыссаг академион театры 105 азы бонӕн.